Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum uas Tub Lauj Xeeb tau tsaus muag, uas tau nrog tus tsov Paj Txos sib tawm tsam tag ces Tub Lauj Xeeb tau tsaus muag. Yog li ntawd, nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd ces txawm muaj ob txiv tub tuaj mus yos tsham hav zoov ua si rau ntawm lub roob zoov ntawd thiab. Yog li ntawd, mus rau ntawm lub roob zoov ntawd mus tsis deb li 30 tawm nas this kev lawv kuj ntsib lub zos thiab. Tiam sis lub zos ntawd mas nws ua tej roob tej hav laug los mus ces nws nyob rau puag hauv plawv hauv. Ces cov neeg no yeej nyiam nyiam tuaj tsham hav zoov tas zog nyob rau ntawm lub roob zoov ntawd thiab. Yog li ntawd thaum uas ob txiv tub no nkawd tau tuaj txog rau ntawm lub roob zoov ntawd ua cas pom tsov tuag pawg lug tej ntawd thiab ua cas txawm pom ib tug me tub Hmoob. Tus me tub Hmoob ntawd ces nws muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 20 tawm xyoo nyob ntawd xwb, tas li ob niag ntsia. Yog li ntawd, ob niag thiaj li mus xuas zog tus tub Hmoob ntawd ua cas zoo nkaus li nws ntxiv tes tseem dhia. Yog li ntawd ob niag thiaj li tau muab tus tub Hmoob no ev coj los mus rau puag nram lawv lub zos lawm, coj mus cawm thiab coj mus kho rau puag nram lawv lub zos lawm. Yog li ntawd, thaum uas nkawd coj los txog nram lub zos no ces nkawd kuj nrhiav tshuaj ntsuab los rau Tub Lauj Xeeb no nws haus, thiab tau nrhiav los qhwv Tub Lauj Xeeb cov qhov txhab es kom zoo thiab kom ua koj puab tuaj. Yog li ntawd, thaum uas lawv los txog lawv muab tso pw ib hmos, ces tag kis pom kev txoog xwb Tub Lauj Xeeb twb ho xub tsim rau tsev neeg ntawd lawm. Yog li ntawd thaum uas Tub Lauj Xeeb tsim los txog ntua, ua cas nws txawm nyob rau ib lub tsev, nws ntsia ntsia lub tsev ntawd ua cas nws tsis tau pom dua li. Yog li ntawd nws thiaj li sawv. Thaum uas nws tib sawv los ua cas nws txawm hnov mob nws ib ce zom zaws. Yog li ntawd nws thiaj li mam saib nws ib ce ua cas zoo li twb raug tsov khawb khawb lawm, twb ua rau to liab vog, tiam sis ua cas ho twb dawb dawb lawm thiab. Yog li ntawd nws mam li xav mus xav los nws mam li nco qab txog txhua yam tshwm sim rau nws tus kheej. Yog li ntawd thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li maj mam coom coom nws tus kheej sawv los zaum kiag ntawm lub txaj. Thaum no Tub Lauj Xeeb nees kiag xas mas thib lawm, Tub Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob, txav ib ce nruab nrog kom tsis txhob muaj cov paug kab mob phem no. Yog li no thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob, txav nruab nrog cev kom tsis txhob muaj taug mob nyob rau hauv. Thaum txheev tsuag tsuag cov khawv koob tag nrho, ces ua cas nws txawm hnov nws ib ce ib nyuag kheev zog lawm. Yog li ntawd thaum no tus niam tsev Hmoob nyob rau hauv thiaj li sawv los rauv taws. Thaum uas tus niam tsev Hmoob nyob rau hauv sawv los rauv taws ces Tub Lauj Xeeb thiaj li sawv los. Thaum no tus niam tsev Hmoob pom Tub Lauj Xeeb ces nws thiaj li dhia mus tsa tus txiv kom sawv los. Tus Tub Lauj Xeeb no hnov lawm. Yog li ntawd thaum uas tus niam tsev dhia mus tsa tus txiv neej Hmoob ntawd sawv los txog, ces Tub Lauj Xeeb lawv thiaj li txawm tau zaum ntawm lub ntug cub. Yog li ntawd tus tsev Hmoob no nws thiaj li tau piav ib puas tsav yam rau Tub Lauj Xeeb mloog tag, kuj ua rau Tub Lauj Xeeb nws kuj txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Thiab Tub Lauj Xeeb thiaj li tau ua tus yawm txiv Hmoob no tsaug tag. Tub Lauj Xeeb thiaj li hais tias, ua koj tsaug tus yawm txiv, yog tsis muaj koj ces tam sim no xyov kuv yuav zoo li cas lawm. Thiab zoo rau qhov hais tias cov tsov los ho nrog kuv muab tua tuag tag lawm. Yog tias tseem tshuav thiab ces kawg kuv tuag xwb. Yog li thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li tau ua tus yawg ntawd tsaug tag. Yog li ntawd lawv twb nyob los tau tib pliag ua cas tus yawg Hmoob ntawd tus tub txawm sawv tom txaj los. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txhos caug ntua pe nkawd ob txiv tub tag nrho. Tub Lauj Xeeb thiaj li caum kiag tus yawm txiv Hmoob ntawd ua nws ib tug txiv qhuav, thiab thiaj li caum kiag tus tub hluas Hmoob ntawd ua kiag nws ib tug kwv tij. Tiam sis tus tub hluas Hmoob ntawd mas nyias qhov muaj thaj tsam hnub nyoog li ntawm 18 xyoo tej ntawd xwb. Ces tub Lauj Xeeb thiaj li caum nws ua tub Lauj Xeeb ib tug kwv. Yog li thaum no tub Lauj Xeeb los kuj yog ib tug neeg txawj txuj thiab, ces tus yawm txiv Hmoob ntawd thiaj li thov tub Lauj Xeeb kom tub Lauj Xeeb pab qhia txuj rau nws tus tub pauj qhov uas nws tau cawm tub Lauj Xeeb. Yog li thaum no tub Lauj Xeeb zoo siab tshaj plaws li, yeej tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau kiag li. Tub Lauj Xeeb thiaj li txiav txim siab qhia txuj rau tus tub hluas ntawd thiab cog kev kwv tij nrog nkawd ob txiv tub ntawd. Yog li thaum no tub Lauj Xeeb thiaj li tau qhia tag nws cov txuj ci ib nrab pub rau tus tub hluas Hmoob ntawd lawm. Yog li ntawd tus tub hluas Hmoob no ces nws kuj txawm tau muaj lub npe hu ua tias Tshob no. Yog li ntawd thaum uas Tshob twb kawm tag tub Lauj Xeeb cov txuj ci ib nrab lawm mas ua rau Tshob kuj yog ib tug neeg uas cim xeeb tau zoo thiab ib ce los zoo tham txawj tua ntaj thiab. Yog li ntawd thaum no tub Lauj Xeeb thiaj li txiav txim siab rov qab los tsev, vim hais tias pab tsov uas nws caum tua los nws twb muab tua tuag tag lawm. Ces tub Lauj Xeeb thiaj li txiav txim siab rov qab los mus tsev. Yog li ntawd thaum uas tub Lauj Xeeb yuav mus, tub Lauj Xeeb thiaj li hais kiag rau tub Lauj Xeeb tus kwv Tshob ntawd hais tias, me kwv, koj kawm tag kuv cov txuj ci lawm mas koj yuav tsum xyaum ua ib tug neeg zoo. Yog ib hnub twg kuv tseem paub tias koj ua ib tug neeg phem, coj tsis ncaj thiab tsis pab peb tsoom Hmoob sawv daws, ces koj txhob tu siab rau kuv ua tus tij laug no na. Vim hais tias kuv yog ib tug cawm seej Hmoob uas los pab peb tsoom Hmoob sawv daws. Yog hais tias koj tseem tsis ua qhov zoo, koj ua qhov phem ces kuv yuav muab koj tua pov tseg, tsis pub kom muaj ib tug neeg phem txawj kuv cov txuj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li no thaum no Tshob thiaj li lees tag txhua yam thiab lees lus rau tub Lauj Xeeb hais tias yuav xyaum ua ib tug neeg zoo, tsis ua ib tug neeg phem, thiab kom tub Lauj Xeeb los nws ho ntseeg Tshob siab thiab, es nws tso siab rau Tshob. Yog li no thaum no tub Lauj Xeeb thiaj li hais tias, kuv tso siab rau koj na me kwv, koj yuav tsum ua ib tug neeg zoo. Yog li ntawd kuv ces txawm nyob rau lub zos Tiaj Xyoob Qeeg, yog nyob nyob muaj sij hawm no koj ho tuaj nram peb zos es tuaj saib kuv thiab, thiab yog kuv xyeej sij hawm los kuv mam li rov qab tuaj saib txiv neb dua. Yog li no thaum no Tshob thiaj li paub hais tias tub Lauj Xeeb nyob rau ntawm lub zos Tiaj Xyoob Qeeg. Yog li ntawd thaum no tub Lauj Xeeb thiaj li muab kev sis los mus lawm. Yog li ntawd tub Lauj Xeeb twb los mus tau ib hnub ke, ces thaum uas nws los ntawd los nws kuj tsis los txoj qub kev uas nws tuaj lawm thiab, vim hais tias muaj dab tsov coob kawg nkaus li, thiab pheej pom cov dab tsov uas nws muab tua pov tseg ces rhiab rhiab ib ce ces nws kuj tsis los lawm. Nws kuj tau los ib txoj kev tshiab, ces thaum uas nws los txog rau ntawm ib lub roob, lub roob ntawd mas yog ib lub roob zoov uas loj loj tas zog li na. Yog li ntawd lub roob zoov ntawd los lawv kuj tsis tau luaj teb tau ntau xyoo lawm thiab. Yog li ntawd thaum uas tub Lauj Xeeb tau los txog lub roob zoov ntawd, ces nws kuj tau nqis mus nyob rau puag nram kwj ha. Thaum uas nws mus txog rau puag nram kwj ha mas ua cas txawm pom tej tus hneev txawv txawv tsis tau paub tag zog, thiab ua cas cov plawv kav theej nyob rau ntawm tej hav ntawd mas ua cas pom dab tsi muab noj noj muab ntsuas ntsuas tag zog. Yog li no thaum no tub Lauj Xeeb twb paub kiag hais tias yuav tsum yog dab phim nyuj vais lawm xwb, yog hais tias noj plawv kav theej li no. Thaum no tub Lauj Xeeb thiaj li tau ua ib lub chaw dog dig rau ntawm lub hav ntawd, thiab tau so rau ntawd ib hmos. Thaum uas tub Lauj Xeeb tau ua tau lub chaw tag ces nws kuj txawm tau rauv taws loj, thiab nws kuj tau mus nyob kiag rau ntawd, thiab nws kuj txheev kiag ib zaj khawv koob nti tus kheej. Nws tau rawv nkaus tau ob lub ncaig los txheev tsuag tsuag khawv koob txawb rau pem txawb rau nrad tag nrho, ces txawm muaj dab tsi los yeej tsis pom yus li lawm. Yog li ntawd, tib pliag ntawd xwb ua cas tub Lauj Xeeb txawm hnov tua ib phom puag pem tub Lauj Xeeb qub qab tuaj lawm ntag. Thaum no Tub Lauj Xeeb txawm tos tos tib pliag ua cas txawm tuaj txog ntua rau ntawm Tub Lauj Xeeb lawv pem toj ntag. Tub Lauj Xeeb txawm hnov maub no kig kuag kig kuag. Tub Lauj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, kuv sim thim kuv cov khawv koob seb yog tus dab tsi tiag. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li tsawv nkaus tau ob lub ncaig liab liab, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob thim nws zaj khawv koob uas ntis tus kheej ntawd. Tub Lauj Xeeb thiaj li muab txawb rau pem txawb rau nrad tag nrho, ua cas tus tsiaj ntawd cia li los kiag rau tom Tub Lauj Xeeb lawm ntag. Thaum uas Tub Lauj Xeeb ntsia ua cas txawm los kiag tib tus yawg nplog, tus yawg pov thawj no na. Yog li ntawd thaum uas tus yawg pov thawj los txog ntawm Tub Lauj Xeeb thiaj li hais kiag rau Tub Lauj Xeeb hais tias, me nyuam Hmoob, koj tuaj dab tsi rau ntawm tej roob tej hav no? Koj puas paub hais tias kuv twb kav lub roob lub hav no los tau 1100 tawm xyoo no lawm? Yog leej twg tuaj txog ntawm lub roob lub hav no ces muaj taw tuaj los yuav tsis muaj taw rov. Yog li thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li hais kiag rau tus yawg pov thawj ntawd hais tias, o, kuv tsuas yog ib tug me nyuam Hmoob dog dig xwb. Kuv tuaj nyob rau ntawm koj qhov chaw no los kuv tsuas yog dhau kev xwb, es kuv tuaj so tib hmos xwb ces kuv twb yuav rov qab. Yog li ntawd thov koj es cia kuv so nyob rau ntawm no ib hmos. Thaum no tus yawg pov thawj thiaj li hais kiag rau Tub Lauj Xeeb tias, tsis tau, yog koj yuav so rau qhov no mas koj yuav tsum hla kom dhau kuv rau. Thaum no Tub Lauj Xeeb saib zoj tus yawg pov thawj ntawd yeej tsis tso Tub Lauj Xeeb tseg. Tus yawg pov thawj ntawd thiaj li txia ntshis ua tau tib tus phib nyuj vais mas loj tag kev li. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob, qhib hlo nws lub txwm tooj liab, nws ob tug nyuj tooj liab tawm plaws hauv mas cig liab ploog cuag ob lub ncaig ya nrov fwj mus muab tus yawg pov thawj ntawd nrau mas ua nws tus dab phim nyuj vais ntawd mas quaj nrov zib rau ntais poog nram ub lawm xwb. Thaum no ua cas tib pliag ntawd Tub Lauj Xeeb txawm hnov poob nrov pij pauj los txog ntua. Tub Lauj Xeeb ntsia kiag ua cas yog kiag nws ob tug nyuj tooj liab. Thaum no Tub Lauj Xeeb saib zoj tsis khwm. Yog li ntawd Tub Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob ntxiv kiag rau nws ob tug nyuj tooj liab, tshuab nrov pleg rov qab mus. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li tsawv nkaus ib lub ncaig tshuab tsuag tsuag khawv koob tso plhuav rov qab mus, lawv kiag ob tug nyuj tooj liab ntawd qab thiab. Thaum uas ob tug nyuj tooj liab no tau mus muab tus phib nyuj vais nrau, ua rau tus phib nyuj vais no mas yeej tsis tuag li, tiam sis ob tug nyuj tooj liab no muaj zog dhau lawm ces nws poob los txog ntua xwb. Poob los txog ntua rau ntawm Tub Lauj Xeeb ib sab lawm tom ntej ntag. Thaum no Tub Lauj Xeeb ntsia kiag ua cas yog kiag tib tus phib nyuj vais mas loj tsis loj li. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob nqus kiag nws ob tug nyuj tooj liab rov qab los, thiab thiaj li nqus kiag nws lub ncaig rov qab los. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li xav zoj. Yog li ntawd, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, qhov no mas yog ib qho txuj pog txuj yawg na. Yog li ntawd, thaum uas nej mus ntsib tej qho teeb meem txiv txheej zoo li no mas nej thiaj li tau siv es nej mloog kom zoo na qhov no. Thaum uas Tub Lauj Xeeb ntsia kiag yog kiag tib tug phib nyuj vais, Tub Lauj Xeeb thiaj li muab kiag nws rab riam ntsaws nkaus rau lub qhov cub. Tib pliag ntawd xwb rab riam cig liab ploog ntag. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li thau hlo qhov cub los, muab kiag rab riam ntawd txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob rau, ntxig kiag rau tus phib nyuj vais ntawd lub qhov quav ua rau tus phib nyuj vais ntawd cia li tuag kiag lawm. Yog li ntawd, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, yog nej tsis muab rab riam hlawv kub kub coj los ntxig ces txawm nej tua tau los nws yeej tsis tuag li na. Yog li ntawd ces nej yuav tau muab rab riam hlawv kom kub kub nej mam muab ntsia rau mas nws thiaj li yuav tuag xwb. Yog li ntawd thaum uas Tub Lauj Xeeb tau tua tus phib nyuj vais no tuag tag ces Tub Lauj Xeeb thiaj li txawm tau pw nyob rau hauv lub hav zoov ntawd lawm. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, nyob li ntu no los ces kuv muab tham los xaus tseg no, peb mam li sib qab mloog nyob li ntu tom ntej no txuas ntxiv. Ua tsaug ntau.